The road must be safe. People must not drink and drive. They must arrive safe. That's all. We are looking forward to a good Christmas, and with God, I believe all is well. Kuthe bhazalala kuzo zonke iindlela ezinkulu kweli nanjengoko uluntu lujolise imibombo kwiindawo ezahlukeneyo ukuya kuchitha iiholide zeKrisimesi. Abenkonzo zikaxakeka bangcotshile belindele umlongekehli kwiphondo laseGauteng nanjengoko zixhaphaka iziganeko ngeli xesha lemibhiyozo. Finally, is there going to be a shot? There is. Oh my word! Keeper looks at it. Ibimibini kuphela imidlalo yeBetway Premiership ngale njikalanga. Imamelodi Sundowns ibethe AmaZulu FC ngenqaku elinye eqandeni eThekwini. Ngelixa iOrlando Pirates ibethe iMarumo Gallants ngemvula yamanqaku asibhozo kwelinye eOrlando Stadium. Singonondaba benu siniphathele eziteketeke ukanti ndiziphaka noPhumza Sikhumba ositolikela ngolwimi lwezandla molweni ekhaya. Zithe bhazalala izithuthi ezindleleni namhlanje nanjengoko abantu besiya kwiindawo ezahlukeneyo ukuyobhiyozela usuku lweKrisimesi neentsapho kunye nabahlobo babo. Abaqhubi bayabongozwa ukuba banyamezelane ezindleleni baqhube ngononophelo. Namhlanje uhola uN1 uxakeke ngeyona ndlela nanjengoko abakhenkethi kunye nabaqhubi abaya kumaphondo afana neLimpopo besebenzisa le ndlela ukuyokonwabela usuku lweKrisimesi neentsapho zabo. Abakhenkethi kunye nabaqhubi bathi baziva bekhuselekile ezindleleni kuba maninzi amapolisa atyalwe ezindleleni. I feel very safe. I saw the officials on the road. With other motorists, I would like to wish them Merry Christmas, and they must just be cautious on the road and not drink and drive. We're going to Muleji, Mushati, and we're going to enjoy there. We're going to have fun because it's festive now. Abaqhubi bakwakhuthaze abanye abaqhubi ukuba baqhube ngononophelo. The road must be safe. People must not drink and drive. They must arrive safe. That's all. We are looking forward to a good Christmas, and with God, I believe all is well. God is going to be with us. We pray that there are no accidents, and people must drive safely and do not drink and drive. Ukanti isithethi samagosa ezendlela sithi umthamo wezithuthi ezindleleni bawulungele kuba batyale amagosa ezendlela aliqela. We are recording below 1,000 vehicles per hour through that gantry, which is an indication that the N1 to Polokwane is flowing very well. The same goes with your N4 from Pretoria towards Mpumalanga Diamond Hill Plaza. It's just below 1,000 vehicles. Let me just say, all our major roads, our national roads, inclusive of our provincial roads, we do not have any problems for now. There are no blockages. We just want to appeal to our road users at large to utilize our roads responsibly so. Okuzakuthi gangoku akho ngozi zenzekileyo kulohola wendlela uN1 namhlanje. Kusweleke abantu abalishumi kwiingozi ezintathu ezahlukeneyo eMpuma Koloni. Kwingozi yokuqala kusweleke abantu abane ngoko nangoko ngethuba yesithuthi sabo sintlitheka kwisigadla kwindlela uR61 phakathi kweKomani neTakastad. Abantu bebekhwele kwesi sigadla bayebonzakala kuphela. Kwingozi yesibini neyehle kwiiyure ezimbini phambi kwengozi yokuqala, umama kunye nabantwana bakhe abathathu basweleke ngethuba yesithuthi sabo esincinci sigiliswa sesinye isithuthi esiluhlobo lwe-SUV. Kusenjalo kwingozi yesithathu kubhubhe abantu ababini kuquka nomhambi wenyawo. Inkonzo kaxakeka kwiphondo laseGauteng ithi linyukile inani labantu abafuna uncedo susela oko ziqalile iintsuku zeziyunguma. Ukususela ngomhla wokuqala kuDisemba kuzothi ga namhlanje ziziganeko ezingaphaya kwe-48,000 neziye zashicilelwa kweli ziko. Ukanti bangaphaya kwe-16,000 abantu baseRhawutini abatsalela abenkonzo zikaxakeka ngelifuna uncedo. We are seeing in all these categories, whether either be medical, either being inter-facility transfers, either being trauma incidents, gunshots, motor vehicle, we are seeing that our numbers currently are already surpassing
the same period last year, which means that there's a high increase in emergencies out there that are basically are happening, and meaning that our communities either they are not that vigilant, and it means that we need to get the message out there to say be more cautious, be more safe, be more responsible. We need vehicles on site so that when we divert you from a specific clinic and we're taking you to a hospital or to a hospital to a clinic, there is an ambulance that is on site, that is waiting, so that we ease up the pressure that we're having, especially on the trauma unit side. All our wards are going to be packed, accident and emergency areas are going to be packed, so we're looking into other alternatives so that people must not feel that they are being chased away in the hospital or they are not attended to. Everybody that gets into any facility must be attended to. Xa sihlabela mgama kusoleke umntu wamnye ngentsasa yanamhlanje kumlilo oqhambuke kwindawo yogobityholo yaseNomzamo Cebukuhle eStrand eNtshona Koloni. Amatyotyombe aliqela atshe angqungqa kulo mlilo. Abacimi-mlilo nabeenkonzo zohlangulo bathi akukho monzakalo othe wachazwa kwaye unobangela walo mlilo usaphandwa. Ukanti umbutho wesisa iGift of the Givers uthi uthumele amagosa ukuya kujonga umonakalo nokunceda amaxhoba kule ndawo. Ukuzathi ka ngoku alikaziwa inani labo bathe bashiyeka bengodinga indawo ngenxa yalo mlilo. Isanqunyanyisiwe inkqubo yokungena kwezigadla ezithwele imithwalo kwilizwe laseMozambique njengoko kuphinde kwaqhambuka kwakhona uqhankqalazo olutsha. Olu qhankqalazo luza emva kokuba inkundla kwelalizwe iye yaqinisekisa impumelelo yeqela elilawulayo. Ukanti ke kusixelela banzi ngokuqhubekayo intatheli yethu uMuweli Masilela esasaza ngqo kumda iLibombo. Muweli, ngabe injani ngoku imeko kulo mda waseLibombo? Lengakuchaza njengamanje ukuthi kuyaqala ngqa ukuthi ngaphambi kokuthi kufike ilanga laKhisimusi kungabi busy la kulomncele weLibombo lasemkhathini kwelive leNingizimu Afrika neMozambique. Kususela kusile nje Solomane kuhlobile kanti siyathi ukuthi eminyakeni endlulile kuvama ukuthi kugcwala kakhulu. Kodwa ke ikhulu letiphuma khona ku Border Management Authority kanye nandvunankulu wesifundza saseMpumalanga labakuchazile ukuthi abantu labanyenti bahambe kuyo lempelasonto lesisuka kuyo ngemgcibelo kanye nelisonto. Ngelisonto ke kuthiwa banyenti kakhulu abantu labasuke eVenda laseNingizimu Afrika balibangisa eVenda laseMozambique labalinganiselwa ku 26,000. Kungako ke bathi kuthulile manje ngoba abantu labanyenti babe nekusaba ukuthi nabangihamba sekumenyetelwa ukuthi njengoba belindwe isithubo senkantolo lapho khona inkantolo lephakeme beyikhuluma ngalolu khetho lwaseMozambique. Bantu ke bathethe isinqumo sokuthi abahambe kusengakhishwa leso sinqumo ngoba kungakhishwa lesinqumo kungahle kube nemsindo njengoba sesibonile nje ukuthi kungumanje kunekukhathatheka lokukhulu ukuthi kuyachubeka kushiswa imoto eVenda laseMozambique, kuyachubeka kushiswa amabhilidi ahulumende nemabhilidi etinkampani letitimele. Lesikubonile ke futhi ukuthi bavelile labo labasekela loyo lebekamele inhlangano lephikisako iPudemos Venancio Mondlane bakhala ukuthi inkantolo njengoba seyehlisile lamavoti yawasusa ku 71% kuthiwa kuwine iFrelimo bawayisa ku 65%. Bathi ke bafuna kwadi ukuthi kuye ngani ehliswe ngiphi indlela labayisebenzisile. Kanti ke futhi bathi kuyakhombisa ukuthi njengoba lamavoti sekehlisiwe kukhona kuganga lokwentekile ngalesikhathi kuchutshwa lolukhetho. Futhi ke labanye lokunye labakhala ngako kakhulu ukuthi inhlangano letifana nabo SADC naletinye khona la kuleli vekati leNingizimu lase-Afrika tithulile atisho lokuningi ngekusho kwabo. Bayafisa ke ukuthi emave labo makhelwane lafaka ekhathi eNingizimu Afrika bangadlala inzima lethite kude kuntshintshwe uhulumende waseMozambique noma nasikhuluma futhi nebantu labawelako labasuka eSouth Africa baye eMozambique lababa khona eVenda laseMozambique bathi bafuna ukuthi kube nelushintsho uhulumende ngoba imfundo yakhona bakholela ukuthi bayibona iwile njengamanje emathuba emsebenzi awekho lokuyindwa laba bavele basolo bayikhuluma ngesikhathi kwentiwa lolukhetho. So sitawuchubeka sibuke ukuthi kuhamba kanjani kungimanje asithathe tinzambo situbuyisele kini e-studio. Masibulele kakhulu Muweli ngalongxelo. Ukanti ke kasihlabela mgama usekela mongameli weli umnumzana uPaul Mashatile ubongoze abemi beli ukuba bonwabe ngenkathalo ngelixesha leziyunguma kwaye bangaqhubi bephansi kwempembelelo zotywala. Lokho Mashatile uvakalise oku ngethuba edlulisa umyalezo wakhe waminyaka le weChristmas. Usekela mongameli ukwasebenzise elithuba wamemelela kubaqhubi ukuba bathobele imithetho yendlela nanjengoko besingise kwiindawo ezahlukeneyo
ukuyokonwaba neentsapho zabo. During the festive season, we must be mindful of alcohol and substance abuse. While celebration brings joy, it can also lead to overindulgence and unhealthy behaviors. Excessive drinking can impair judgment and cause accidents, especially on the roads. Alcohol and substance abuse can cause conflicts, leading to strained relationships in families. We urge all South Africans to remain responsible this festive season, not to drink and drive. Drinking and driving endangers the lives of passengers, pedestrians, and other road users. Abathengi bebegxalathelana ezivenkileni namhlanje beyochola-chola izinto ukulungiselela usuku lwangomso lweKrisimesi. Kodwa abantu abathengi izipho kuphela bakwathenga nezinto zezikolo. Nangona kunjalo ke ingcali ke yezoqoqosho ibongoza abemi belu ukuba basebenzise imali ngononophelo. Nanjengoko abathengi kweli bethenga izimuncumuncu zeKrisimesi, abanye sele beqalisile ukuthenga izinto zesikolo ukulungiselela ukuvula kwezikolo kunyaka ozayo. I'm checking double for Christmas and also for the stationery. We are just finalizing our shopping for gifts and for groceries and stationery as well. Ingcali yezoqoqosho ithi abathengi abathenga izinto zombane kunye nezinye impahla zasekhaya banceda ukuvuselela uqoqosho lweli. Maybe start planning around how you're going to be paying for the school fees, you know, if you've got really young ones, maybe start paying per term, just so you can manage your cash flow. Umbele ukhuthaze abathengi ukuba basebenzise imali ngononophelo. Ixesha leKrisimesi lixesha apho iintsapho nezihlobo zithi zidibane zonwabe zichithe kunye ixesha. Kodwa kubantu abaninzi abangenamakhaya abahlala ezitalatweni akukho nto ingako yokubhiyoza ngeli xesha kulo nyaka. Uninzi lwabantu abahlala ezitalatweni bathi bayanqwenela uchitha eli xesha neentsapho zabo, nto nje akukho lula ngenxa yeemeko eziliqela ezibaqhubele esitalatweni. Ixesha leKrisimesi lixesha leziyunguma nokudla imbadu neentsapho nezihlobo. Kodwa kwangaxeshanye lixesha elinzima kakhulu eli kwabo bangenamakhaya nabo bahlala ezitalatweni. Iziko iDennis Hali kumbindi wesixeko saseThekwini lizise imfudumalo kwabo bangenamakhaya lazivula ingcango zalo ukubanika ukutya nokubabonisa uthando ngeli xesha lonyaka. That we're not just providing food here, we're providing family and we're providing a home. We're providing a place where people feel safe and anything we can do to help people to feel included, to feel part of society and not to feel as if they've been rejected or excluded or treated as litter to be cleared off the streets. Ukanti abo bahlala ezitalatweni bangenamakhaya bathi bayanqwenela ukuba kunye neentsapho zabo ngalo elixesha, nto nje akukho lula ngenxa yezizathu eziliqela. It's expensive. Besides that, there's other issues, like you don't want to go home empty-handed. I definitely won't be making my way home because that's where I felt I was hurt the most, emotionally and physically. I just didn't recognize myself as well. I do not feel any form of love where I come from. Singama-Afrika ke siyayazi ukuba umntu ngumntu ngabantu. Lonto ke ithi wonke ubani onamandla yanga ngasivula isandla nenhliziyo ngeli xesha leKrisimesi ukubonakalisa uthando kwabo bangenamakhaya nabasezitalatweni. Ibimibini kuphela imidlalo yeBetway Premiership ngale njikalanga. Imamelodi Sundowns ibethe AmaZulu FC ngenqaku elinye eqandeni eThekwini, ngelixa iOrlando Pirates ibethe iMarumo Gallants ngemvula yamanqaku amathandathu kwelinye eOrlando Stadium. Makhe sijonge lamanqaku ale midlalo yomibini. Two of which have been draws, but here's Dino van Rooyen. Interesting first time, Paul Mapasa!
Makaula is cool, calm and collected. Dlamini, it's a lovely ball! Mapasa has got the pace to catch up to this, and maybe a first-time ball in towards Van Rooyen would have been a good option. Van Rooyen says it doesn't matter. No doubt it'll be played at the Old Peter. Header! Oh, it was an attempted save. It hasn't been made, though, and that looks like it could be Mofokeng. No, it's not. It's Mapasa. Hat-trick. Finally, is there going to be a shot? There is. Oh, my word. Keeper looks at it. Talented Bata scores it. Talented Bata. Oh, it's gone in. Goal number 7 and Bata's brace to add to Mapasa. Second time he's playing for Pirates this season so far. Sends Ruby the wrong way. Rayapane adds to the carnage. Morena leaving it for Mokoena. Lovely curl in, and they got the goal. 10-man Mamelodi Sundowns. Masiphosa amehlo kwimozulu nesiphathelwe nguThabile Makhaphela. Enkosi kakhulu wethu Sithe noNcuthi kudeska yenu yendaba. Ndiyakubulisa nawe mbukeli wami ekhaya, ndikwamkele bethuna kwiqonga lemozulu. Mna igama lam ndinguThabile Makhaphela, ndiyinzwakazi yaseBathenjini. Mvanje ke bethuna nantsi imozulu sayisivule kaloku kokuqala ngqa ngokuPawulo umfanekiso wethu kumkhulu kubonisa ngamandla. Futhi ke mbukela apha ekhaya iziganeko zamvanje apha kuMzantsi Afrika uphela nokulimeko phaya ngamanye bandundu phaya ephondweni laseFree State ngomso pha kuMazantsi futhi koFixburg ekseni kwakhona qabaqaba ngamafu yonke yamva kudina noqabela usongo khona usuku lwabo sekucwengile kwatyhila ngawo la 30 nje akhathu sisithathu. Kodwa wena mbukele ekhaya amaqondo wakho aphansi naphezulu phaya kaloku kokuqala sivula phaya eMpuma Koloni njengapha kwintshona yelaphondo nakumbinde kalade kwasekuseni futhi nazo indudumo nemvula kwasekuseni bevuswa nje lela 14 kanti bayisonga imini kutshisa mpela ngama-40 azabanenya. Kanti ke mbukele ekhaya nantsi kaloku imozulu phaya ephondweni laseFree State likumbindi ke apha eMzantsi Afrika lophondo njengapha kaloku kwimpuma yalo Fixburg phaya neziphaluka kwasekuseni futhi sekududuma sekunetha nje yonke nantsasa ngala 18. Nibona mbukeli phaya ekhaya ephondweni laseNtshona Koloni ngomso baphila ngolu hlobo phaka lokho eBeaufort West yimpuma ke leyo kwakulo futhi lapho lapha eNtshona Koloni njengapha kuMazantsi futhi Oudtshoorn ekseni bevuka phaya ngela 10 nje zelikhatshwe sisithandathu. Bona ke phaya ephondweni laseNorthern Cape ngomso ngasenqumeni nje phaka lokho Alexandra Bay kwasekuseni futhi akhona amafu nje abikwe phaya kwakhona futhi ekseni ngela 10 nje elikhatshwe sisihlanu kanti bayalivala belusongo suku ngama-26. Mbukele ekhaya benje nje phaya ephondweni laseNorthwest ngomso amazantsi Bloemhof kwakhona futhi ziyabikwa ezomvula iintshisa nje yonke la ntsasa ekseni futhi noqambukele kungabandi kwaphela ngama-32. Qhuba nam sijonge ngokubanzi kaloku fona iphondo futhi lapha kaloku eRhawutini ngomso amazantsi futhi nempuma yelaphondo eSprings kwasekuseni futhi kuhle kucwengile futhi nge-10 nje likhatshwe sisine kanti mbukele ke kududume kunethe phaya ngorhatya ngama-20 nje aze abe nesihlanu xa sinyuka ngokubanzi futhi phaya ephondweni laseLimpopo ngomso kwimpuma yelaphondo phalakulo kwasekuseni futhi nazo kaloku ezontshizana nje ngama-21 napha koThoyandor ekseni ngo-20 degrees. Mbukele ekhaya sehle njalo futhi ngokubanzi kwakhona futhi ephondweni lasempumalanga ngomso kwintshona yalo njengapha kaloku eMalahleni ekseni futhi zibikiwe intshona phaya ekseni futhi nesayi-Emelo pha kumazantsi welaphondo nge-10 nje lesithathu kanti baqhube nosuku ngama-24 okokugqibela ngqa phaya ephondweni laKwaZulu-Natal amazantsi futhi eKokstad ekseni bevuswa nje li-11 kusanetha napha kumbindi welaphondo njengaphaya koPietermaritzburg xa beyisonga imini ngama-27. Mna ndikuthanda kangaka uncede mbukeli ube neChristmas emyoli. Xa sisiziqoshelisa iphondo leMpuma Koloni lombethwe yimpalalo-gazi kulo nyaka. Phakathi koJuni no-Okthobha udubulo lukhuphe imphefumlo eliqela kambe ukukhutshwa kwabo sele betsale ixesha elininzi luvalelweni kugxekwa kabukhali izintsapho zamaxhoba. Ukanti akukho bantu sele bebanjiwe kwezinye ke zeziganeko kuquka ukubulawa kosapho lakwaNcedo kuTsolo ngoJuni. uNtsiki Noyiya usiqulunqelele ngxelo. uTsolo idolophana encinane ngaphandle kwaseMthatha phantsi kwamasipala waseMhlonhlo. Inxalenye yeelali zalo mmandla zigutyungelwe yimpalalo-gazi nalapho kwadutyulwa amalungu osapho lakwaNcedo ngeentsuku ezimbini ezilandelelanayo. Olu sapho lutsho lusithi alunalo nofifi olunokubangela uhlaselo nanjengoko lungenangqa namntu. Bathi abantu abebekhona apha ngolo xesha ukufika kwabo abantu bebefike omnye wenxibe impahla zamapolisa omnye ebhunxe inkumba iPara Club.
so wafika babiza uTatomncaba ngaphakathi endlini, babiza umakhelwane eNcedo makavele. Xa ivela bafika babuza uba ngaba zizinto ezithile. Xa ingakaphenduli njalo babambetha ngegane, bafina babiza unomakhemesi Ncedo. Emveni koba bamdubula babiza ubulelwa Ncedo, naye bafika nabo bamdubula. Ixhoba lesixhenxe uBusisiwe Ncedo wadutyulelwa eKapa eKhayelitsha ephuma kwintlanganiso eyayishukuxa amalungiselelo esingcwabo. Thina sifike xa iphuma imeeting. Noba after a while sava ngezithongo ngaphandle. Uva ngezithongo ngaphandle. Abafana abaqale ngolesithathu ngomgqibelo. Akhona abantu beye bafika pha, kukho abantwana abangamantombi bodwa bazama ukhaba umnyango, zabe bakwazi ungena. Abantwana baphuma ecaleni, andana baphuma ifestire but baphuma ecaleni. Sibuyele eMpoza kuTsolo kwakhona ukuya kudibanisa amehlo nosapho lwakwaNcedo emva kokuba lwaphulukana namalungu asixhenxe ngaxeshanye ngoJuni walo nyaka. Sidibene nenkonde yeli khaya evakalise ukuba imizi yala maxhoba ikhalibhungane nanjengoko abantwana baye bawafulathela amakhaya besoyikisela ubomi babo. Phofu uba uZwelibanzi Ncedo uthi barhanela unyawo lwemfene ekubulaweni kwamalungu osapho lwakhe. Urhulumente mna ndicinga ngoba ubulungisa andiqondi kakuhle ubuyenza kakuhle, ngoba mna esikrokweni sam kule nto yakwaNcedo ndiye ndakoqoza into yokoba urhulumente singase abe nogazi asebenze aphande phaa ku-inshorensi uba akukho mntu uyingozi na uphaa kwaNcedo phaya kuloo inshorensi, njengoba beneinshorensi apha eburhulumenteni. Akaphandle jongele uba akukho mntu ungene i-inshorensi uba siboni mntu. Siyaqhubeleka ke nesinye isiqendu kwiziganeko zokubulawa kwabantu okwempukane eMpuma Koloni kulo nyaka. Kwiindaba zethu kuChannel 163 oziphathelwa yiNewsroom Africa, ndinguNtsiki Noyiya eMpuma Koloni. Mathongo mnandi.